umlisi nomthisha nelonke ibandla likaThixo ngibulisa ngegama leNkosi yethu uYesu Kristu nolwimi bathandekayo. Manje kulelo Thixo ondibhekeleyo ekudeni bensuku wandibheka uThixo wade kwafika nelixesha ngibulele uThixo ngemizuzu angiboleke yona okokuba nami ngale mini okanye ngalenhlwa ndime phambi kwebandla ngibulele bandla esiwaphiwa nguThixo wethu. Sizawuphakamisa umama ngeliculo le-65 ivesi lenye nje ezawusifundela isifundo sokuqala apha kule ncwadi yeGenesis isahluko sesithathu. Mama uzasifundela uvesi 8 aphele kuvesi 12. Genesis chapter 3 verse nelikomiti lakho nabafundisi bonke, Mother Lady President nekomiti, nabomama bonke nemadodana nabantu abasha, ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yami Jesu Kristu. Haleluya. Ngitele abazalwane abafunza Levi encwadini yaGenesis chapter 3 ndawuqala kufunza verse 8 to 12. Livule Nkosi ifundzeka kanje: ekupholeni kwelilanga beva uNkulunkulu simakadze ahamba ensimini bo-Adam nemkakhe, bambhacela uNkulunkulu simakadze emkhathini wensimu, emkhathini wetihlahla tensimu. uNkulunkulu simakadze wabita Adam wathi, ukuphi? Waphendula wathi, ngive livi lakho ensimini ngase ngiyasaba ngoba ngihamba ngcunu ngabhaca. uNkulunkulu wambuza wathi, ngubani lokusakutshele ukuthi uhamba ngcunu? Sewudlile yini lesithelo salesihlahla lengakuyala ngaso kuthi ungabosidla? Adamu waphendula wathi, ngulomfati lo wanginika yena kuthi ahlale nami, nguye lona longinike lesithelo ngase
ngiyasihla. Nkosi busise lifana. Tabata wailanguzo ibeso kebela ekisikono sikilizwa kwezonhlungu zakho sicela umfundisi asifundele umfundisi Ndlovu asifundele incwadi kaLuka so chapter 19 efunda verse 8 to verse 10. Incwadi ngokubhalwa kukaMvangeli uLuka isahluko esikhulu esishumi nesishiyagalolunye siqala ukufunda evesini yesishiyagalombili efundeka kanje. Kodwa uZakewu wasukuma wathi enkosini, bheka Nkosi, ngipha abaphofu ingxenye yempahla yami. Uthuma ngimaphucile umuntu into ngamacebo ngiyibuyisisa iphindwe kane. uJesu wathi kuye, namuhla insindiso ifikile kuleli, lokhu naye eyindodana kaAbraham, ukuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Sithintelwe ivesi yeshumi, Nkosi mayibusise ukufunda kwezilayo kuze kube phakathi. Itulo 57 uphendule luhlaza engabiyelwanga apho Yesu bamlimaza wafingonanga nevesi ezilandelayo.
kwakungekho cebo limbi lokuhlawula ityala, kwakungekho ndlela yimbi yokususa ixhala. Mongameli, ndicinga uba into bendiyithunyiwe ndiyigqibile. Utata uMweli uthe mandizoma kule ndawo ndivulele umama notata bazosindisa ilizwe likaThixo. Ndiyenzile ke loo nto tata uMweli, sendiyivulile inkonzo. Ngoku into endizawuyenza ndizawuncipha mna bandibona, kodwa kwezi ncwadi besifunda kuzo zimbini ndifuna uba sibone the plan of salvation, sibone icebo losindiso. Xa ndizawugqithisa le ncwadi ndigqithisa kumama notata, ndicela uba simbone uYesu njengecebo losindiso. Kule ncwadi yeGenesis sibona the fall of man, ukuwa komntu. Kodwa phambi kokuba kuwe umntu kuqale kwawinyoka enobuqhophololo. Inyoka yakudala yehle ezulwini yehlele ezantsi. Emveni kokuwa kwenyoka athi umhlabeleli wabona uluntu lonke luhlele lishweni. uSathana wafika wadubaduba imeko yabantu. Kwabakhona the fall of man, ukuwa komntu. Kodwa icebo likaThixo uthi lo mhlabeleli kwangekho cebo limbi lokuhlawula ityala. Emveni kokuwa kaSathana wehlele ezantsi uSathana, emveni koba evukele umbuso wasezulwini, kwafuneka uba izulu limgxothe. uSathana xa egxothwe ezulwini wafunga wamunca intuba oba uzalahlekise limiweyo. Sibona uSathana engena egadini yase-Edeni apho uThixo abeke khona umntu. Ubuqhophololo nobuqhinga bukaSathana, sibona uSathana echwechwela umama uAdam. Utshilo noThixo oba nengadli kumntu osesazulwini. Sibona uSathana esenza uThixo ixoki, esithi uSathana aniyukufa kodwa nawufana noThixo. Kwanyanzeleka uba umama xa ujonga umthi afike lo mthi unqweneleke. Uthi umbhali wathabatha wadla, wathi emveni koba ehlile wathi yidla sendidlile. Ukuwa komntu. Xa fika uThixo, ngoba uThixo nguThixo behamba bavakashela abantu bakhe. uThixo xa siza e-Edeni, utata uAdam uva isandi sikaThixo. Loo nto yabangela uba bazimele. uThixo ubona uAdam engekho kwindawo abedla ngomfumana kuyo. Adam uphina. Uthi umbhali wabuza uThixo, waphendula uAdam, bandla kukho abantu
uThixo abalindele kule ndawo kodwa xa ufika uThixo kule ndawo afika abantu bengekho kwindawo lebalindele kuyo kwenzeka loo nto kutata Adam uphina Adam inokwenzeka ngoba nathi kukho indawo uThixo xa fika kuzo afike singekho ebekumele basikuzo wabuza uThixo uphina Adam kukho ixesha noba uThixo afike ebusuku xa fika uThixo afike unoJulwana engekho endlini ngexesha unoJulwana befuneka ehleli apha nosapho lwakhe abuza uThixo uphina noJulwana ngoba abantu kukho ixesha loba bangafumaneki kwindawo bebebafuneka kuzo uphina ithi impendulo ngiphe isandla sakho ndazimela ngoba ndiyambazi umbuzo uve ngabani na Adam uve ngabani bathandekayo kukho abantu abasifundisayo apha endlini kubekho tishara bangaphandle abatishara bangaphandle bayi-opposition yomzali ngaphakathi uve ngabani na obuhambazi uthi uAdam umfazi there are times ebomini bethu oba sifuna ushift brain ukulakona ukuyo awubona kungaphumela ukhangela indlela yokuphumela uAdam xa sibhaqe sekoneni ukhangela ityholo lokuzimela xa khangela ityholo wajonga emfazini wathi ngulo mfazi ondinike yona uThixo mamela iiquestions zakhe xa igqithi uThixo uyabuza uba mfazi yintoni na le nto uyenzileyo uthi umfazi yinyoka imlo utshift ibrain kwenye imeko uthi umfazi yinyoka endulukuhlileyo namngahla but uThixo into eyenzayo umamele uAdam wamamela uEva xa fika enyokeni uThixo akaxoxa nenyoka uThixo akaxoxa nenyoka kodwa uThixo wathi ngenxa yokuyenzile le nto uyenzileyo wayinika isigwebo wagqithi uThixo wabuyela back kumama uAdam wamnika isigwebo but because umthetho wanika utata uAdam bathandekayo umthetho wanika utata uAdam wanyanzeleka uThixo obaxadilisana notata uAdam ngoba wanika umthetho isigwebo xa sifika kuAdam masibe qatha isigwebo wathi uThixo ngenxa yobuyenzile le nto Adam uyawudla ukubila kwebunzi lakho ude ubuyele emhlabeni apho ubuthatyathwa khona uThixo wawusisigwebo boba wona ndiboma kodwa uThixo nguThixo ngexesha zawugqitha ke ngoku ndinikezele kodwa uThixo nguThixo ngexesha boba wona ndiboma uthi uThixo xa ncokola nenyoka wathi uThixo wena uyawutyumza umntu uyawutyumza intloko wena uyayityumza isiphethe kodwa xa fika kule ndima uThixo wafeza uplan B kwanyanzeleka uba uThixo ancame unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ngoba uThixo wathi xa wabona uba abantu batyile kumthi wobomi yaye abantu baza kufa
aveze icebo losindiso. Yile nto xa uYesu eNumbers edibana noZakeyi, indoda eyayintyumpa-ntyumpeka kwiimeko zezwe, indoda eyayibhonti ngamatyaleli lizwe, indoda eyayisitya abantu ngendlela ebuhlungu, iphila ngokunxuxutha amagazi abantu. Ngoba uZakeyi wayeyi-tax collector, uZakeyi esitya imali zabantu ngendlela ebuhlungu. Ngoba isono sabatshutsha bonke abantu. Abantu babentyumpa-ntyumpeka esonweni. Kodwa xa fika uYesu, uthi umbhali imigudu eyenziwa nguZakeyi. uZakeyi xa sithi imvuselelo yoba kugqitha uYesu, uZakeyi wabona uba mfutshane ngesithombo, aba bantu bayamsitha, wakhwela emthini ngoba ufuna ubona unyana kaThixo. Uthi uYesu xa bona uZakeyi ekhwela emthini, uthi Zakeyi yehla emthini ngoba ndawulalisa endlini yakho ngoba ubusuku. uZakeyi wenza le nto kuthiwa yi-confession. uZakeyi wathi, Nkosi, noba nditye nto kabani ndawuyibuyekeza ngokuphindaphindiweyo. Ngoba uZakeyi wayesitya abantu ngendlela ebuhlungu, ngendlela engathandekiyo. Uthi uYesu xa kuphendula uthi, Zakeyi, ngoba ubusuku okanye namhlanje kufika usindiso endlini yakho. The plan of salvation. Mandiyeke ke ngoku, kodwa ndifuna ukuthi ngoba ubusuku ukhona uYesu olicebo losindiso. Ukhona uYesu owenza izinto ezimagosogoso zimile. Ukhona uYesu otshintsha impilo yomntu. Noba impilo yomntu seyixakile, noba impilo yomntu seyinqanyiwe ngabantu bezwe, bade abantu bambize ngegama loba ungunqanyelweni, kodwa xa fika uYesu ufike enza umehluko ebomini bomntu. Yile nto athi xa nqaba nomnye umbhali athi okokubani ukuKristu usisidalwa esitsha, athi bona izinto zakhe zisuke zantsha. Ngoba uYesu xa fikile akayishiyi impilo yakho iyilameko yayizolo. uYesu ufika impilo yakho ixakile, kodwa xa uvulile wavumela uYesu bangene, uYesu ufika enza umehluko empilweni yakho. Athi umama webhatyi, abantu xa bemjonga baphila abantu. Bathi abantu xa bexakekile ekuhlaleni, bathi xa bexakekile babhenele kumama ebhatyi, ngoba bayamazi uba uyazana nenkosi uYesu. Bayayazi uba xa befika kuye bazawufumana impendulo, bazawufumana isombululo kwimeko bakuyo. uYesu xa fika empilweni yakho, noba imeko yakho ibixakile kanani na, kodwa umenza utata abe ngutata onjengotata. Ndivomye umculi esithi nomculi, uYesu uyamgcina umuntu omtsha, umgcina ade aphumelele. uYesu ufika abantu bezwe, abantu abatsha bexakwesa izinto zelizwe, abantu abatsha bengena baphelela kwiimeko zelizwe. Kodwa xa fika uYesu ufike enza inguqu empilweni yomntu omtsha. Ngoba uYesu ulicebo likaThixo, ngoba uYesu ulicebo losindiso. Yile nto othi umhlabeleli awabona uluntu lonke luhlala lishweni, imiphefumulo yonke ihlele esonweni. uYesu wasikwa imfesane engumangaliso, yabangeli baloo nto uYesu bakathabathele kuye lonke ihlazo labantu. Xa sizayolala ngobusuku, ndifuna uba sigoduke simbone uYesu njengecebo losindiso, simbone uYesu njengendlela, simbone uYesu njengobomi, simbone uYesu njengenyaniso, simbone uYesu njengesambo loba silingene izulu. Uthi namhlabeleli nguye yedwa onebango loba silingene izulu.
nengelosi azingeze zibe namandla oba zisivulele amasango okungena izulu, kodwa nguYesu yedwa, ngoba izulu limise uYesu unyana kaThixo okoba yena ngaye sibe nokungena izulu. Yile nto thomnye umbhali wezakwabakhe bazabakhe abamamkela athi bonke abantu abamamkelela uYesu wabanika iqhunya loba bangabantwana bakaThixo. Uthi lo mbhali abasazelwanga kanyama nagazi nangakuthanda kwandoda, kodwa bazelwe nguThixo. Ngoba uYesu licebo losindiso. Bathandekayo, sonke siyamdinga uYesu. Impilo yethu ngaphandle kukaYesu, ubuntu bethu ngaphandle kukaYesu, ukwenza kwethu ngaphandle kukaYesu akuphelelanga. Ubomi bethu ukuze kube ubomi obubo budinga uYesu. Kwangeke ke ngoku, kodwa utata uyozuka uthele ngutata ongutata opheleleyo, ubomi bakhe abu-investe uYesu unyana kaThixo oyibhanki nomgqibelelisi wokholo lwethu. Ngoba uYesu licebo likaThixo, ngoba uYesu licebo losindiso. Vuma le vesi ndihle umama athathe indawo. President wale nkonzo nekomiti lakhe nabafundisi bonke nale make lady president nekomiti lakhe lonke, bomama bonke, emadodana, abantu abasha, ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Ngakangena ezweni bazalwane, kunomhlabeleli losenhlidweni yami lamalanga. Haleluya. Amen. Sino shaba Yeah.
Haleluya. Umakhumana umntwana kaNkulunkulu bazalwane ngathola umusa. Haleluya. Lesi Bible lami kwakhanjwa nje kwabhekwe esogweni. Kodwa Jesu wena ngathola umusa kuye. Haleluya. Umfundisi wami ukhuluma ngosindiso. Haleluya. Hlabelelile ngohlabelelela ukuthi sinomhlobo lo nguJesu unoluthando. Haleluya. Uthi akafani yena naleminye imihlobo. Umhlobo uyadinwa. Umhlobo uyabala mangabe ngusitile